tymor o'r wyna wedi hen ddechrau, ac yma ym marchnad Rhuthun heddiw, mae yna dros 300 o ddefaid a gwyn yn mynd dan y mwrthwyl, ac oes, mae yna bwysau da iawn ar ambell un. Yn ogystal â hynny, mae yna 90 o wartheg stôr a 30 o loiau yn cael eu gwerthu. Chi da, felly, i ddod i gael sgwrs gyda Ffermio. Mae cyfle Ffermwyr Cymru i ymateb yn swyddogol i gynllun glastur wedi cael ddiwedd mis diwetha. Mae yna bron i 1,700 o geisiadau wedi gwneud, a hynny dros 100 o filoedd o hectrau. Glastur ydy'r prif bwnc trafod yma'n Rhuthun. Prif ddyletswydd ffermwr ydy cynhyrchu bwyd. Ac fe wnaeth ffermwr, hyd yma'n bosibl, edrych ar ôl yr amgylchedd beth bynnag. Ond mae'r glastur yn ceisio troi'r gosodiad yna ar ei ben mewn gwirionedd, ac yn ceisio cael y ffermwyr i edrych ar ôl yr amgylchedd gan esgeluso cynhyrchu bwyd mewn gwirionedd. Yn gyffredinol, dwi'n meddwl bod yna lawer o ffermwyr yn teimlo bod o ddim yn gynllun a maen nhw'n hapus efo. Maen nhw'n gweld llawer iawn o broblemau, maen nhw'n gweld nad oes ddim llawer arian yn dod allan o'r cynllun iddyn nhw. A maen nhw'n gweld y rheolau yn rhy gaeth a dyn nhw ddim yn teimlo yn gyfforddus iawn yn ymuno â'r cynllun. Er gweithio'r pryderon, mae yna bosibilrwydd y gall ffermwyr gael ei gorfodi i fod yn rhan o gynllun glastur. Ond dwi'n meddwl peth pwysig ydy pan ydych chi'n delio efo ffermwyr yn enwedig, a dydyn nhw ddim yn ymateb yn dda i rhywbeth sydd yn cael ei gorfodi arnyn nhw fel diwydiant. A fyswn ni'n annog y gweinidog i ail feddwl am hyn, ac yn sicr dod at y bwrdd i drafod a pa ffordd ydy'r gorau ymlaen. Mae tir mynydd yn dod i ben, tir cynnal a tir gofal, y cynlluniau yn dod i ben, a mae lawer arian yn mynd i fynd i lifo oddi wrth ffermwyr yn gefn gwlad, ac ar hyn o bryd, yr unig opsiwn sydd yna ydy glastur. Os o'n i'n mynd i fewn i glastur, dwi wedi edrych ar y peth, ac o'n i'n cael tir mynydd ac o'n i'n cael tir cynnal de. O'n gaim ond fel hanner y pres, os ai glastur, hanner y pres tir cynnal a tir mynydd gai. Ond i hanner i mewn wella dim? Yndi, mae'n wella dim, ond y broblem ydy, mae nhw'n control o'ch lle chi, mae nhw'n deitha chi, a chi'n neud hyn, a chi'n neud llall, a fe rech chi wario lot i fedru gwneud y gwaith mae'n byd. Dwi'n meddwl bod neb yn cael ei gorfodi i wneud yn byd. Neu os dwi'n cael gorfodi, dwi'n meddwl bod be'n ei ddigwydd, a dwi'n meddwl lot iawn o bobl yn mynd allan o ameth yn hyn. Mae yna lawer o anwybodaeth yn dal i fod am gynllun glastur. Mae llawer iawn o ffermwyr dwi wedi bod yn siarad o'n wedi ceisio am ryw ongl i fedru dod i mewn i glastur. Ond ar ddiwedd y dydd, yn gorfod ysgwyd i pennau a dweud na, tydio ddim i fi lly. Cofiwch chi, mae ardaloedd sylweddol iawn o Gymru wedi colli y tir mynydd, neu yn colli'r tir mynydd, ac mae 90 miliwn plus y fan maen nhw angen i ddod yn ôl i'r economi wledig. A mae hwnna'n golled. Dwi'n meddwl bod y bobl sydd wedi gwneud cynllun yn glastur yn da llawer am ffermio a ffermio yn yr uchildir ac ffermio wel, dwi wedi bod mewn yn cynllun tir gofal a dwi'n meddwl bod yn cynllun da cadwraeth a ffensio a walio a dwi'n meddwl beth yn bod ar y cynllun nhw a dwi wedi trio gwneud cais i glastur a ddim wedi cael digon o bwyntiau i fod mewn i glastur ni. Ydych chi'n poeni am y cynllun glastur? Da. Dwi'n gwybod yn byd amdano. Dwi'n dal yn tir gofal. Wrth i'r gwerthu fynd yn ei flaen, mae'n amlwg bod yna bwnc arall yn creu gofid hefyd. Tagio defaid yn electroneg. Mae'n rhaid i bob dafad gael rhif, ond yn aml mae'r tagiau yma yn gallu dod yn rhif o'r glist. Y pryder mawr yw y bydd Ffermwyr Cymru yn cael eu cosbi os nad yw rhifau defaid yn cael eu cofnodi yn gywir. Eto, y bwriad i gosbi ffermwyr os ydy darlleniadau tagiau electronig yn anghywir yn gam yn ôl eto lle mewn gwirionedd. Achos tydy'r offer ddim yn gweithio dyn ni wedi deud a deud a deud a deud. Dwi'n meddwl bod yna lawer o ffermwyr yn poeni am y dyfodol ac pa mor fanw maen nhw'n gorfod bod. Ac wrth gwrs mae lawer o ffermwyr isio osgoi unrhyw fath o gosb ar i'w taliadau sengl. Y broblem di mae'r tag yn bach yn y ffens a mae'r rigof allan. Da chi'n gwrdd ail wneud nhw, ail mynd trwy nhw. Diolch yn gweithio, diolch yn 100% yna chdi. Dwi'n teimlo'n orau. Y tefn i cael heddiw, mae ni'n rhaid i colli tags. Mae rhywun yn rhedeg ar ôl y rheolau o hyd, oherwydd job dal fyny efo tagio a lle gyd yna. Ond er gweithio'r poeni, roedd prisiau'r farchnad heddiw yn plesio'r ffermwyr. A'r arwerthwyr hefyd wrth i bod.
Wel, mae bob peth wedi bod yn dda iawn, dyn ni dweud y gwir, dyn ni wedi cael tred ar bob dim o'r lloiau bach, defaid, gwartheg. Mae bob dim yn gwerthu'n dda, dwi'n falch o ddweud. Prisiau'r lloiau felly? Prisiau'r lloiau heddiw, lloiau gwrw, lloiau gyrfod, fyny 380. Yna gyda ni lloiau beinw, limousine oddi lly, gono'n 330. Ar gwartheg stores? Limousines cryfa, fyny 1270. A'r heffrod dros 1000, 1060 oedd yr heffer ddyrta. A'r cyple, y defaid ar wyn neu'r dafad ar dau oen? Ia, mae yna safon da o gyple wedi bod yma heddiw, a mae'r rei texel hefo un oen, dafad texel hefo un oen wedi gwneud fyny 180, a dafad cyroes texel hefo wyn siarler nhw, efo dau oen wedi bod yn gwneud fyny i 246. Gyffredinol, mae bob dim i fyny ar llynedd yn sylweddol iawn, dweud y gwir. Wrth gwrs, camp ydy cadw'r prisiau, a gweld am eithwyr yn mynd o'r farchnad efo gwen mawr ar ei gwnebau. Dyna sy'n beth braf i ni hefyd fel arwerthwyr.